Tuni tak hun khatvei hong zangsak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni a dam lo mite tua Topa in damna hong pia hen la, taksa dam lo mite tua taksa damna, kha dam lo mite tungah Topa in a thakin ama lawnna hong musak ngiat ta hen. Tuni teng sanah hun ka ngah theihna dingin siapa ahi zongin ah, pawlpite a kuamah ciat ding hong deihsakna tawh hun a ngah thei, hong ding thei ka hi a, pawlpi zong Topa in thupha hong pia semsem ta hen. I kimuh vanglak ciang lah kimuh cita kimu hangin ah kimu toto ding hang a, zing ciang kimu lai ding mate. Lungdam hangin ah nuamsa ing, la phannate zongin ah thupi sa ing. Lai Siangtho lot ngahnate zong nuamsa ing, thupi sa ing. Kei zong ho ka din ciangin oh, neu lai Lai Siangtho lot ngahte ci diam, tun zong bel kineu lai veivei in. Tuate ci ding ka hiam oh ci ngaihsutna hong om zezen in ah thupi sa ing, Topa in pawlpi thupha hong pia semsem ta hen. Lai Siangtho simna lamah i pai to pah ding a, hih teng sanah zong mu thei na muh zawh vua le hi in cin. Pasian kammal. Lai Siangtho sung i et ciangin Pasian in leitung vantung na khempeuh mah bawlin, a hoih ding le a siatna khat zong a om lo ding Pasian in bawl a, nang le kei hong khualna hangin amah tawh kizomin a dam, a cidam ding, lungsim ngaihsutna pumpi a dam ding Topa in nang le kei hong deih a, amah ahi zongin ah amah tawh i kizop theihna dingin, i dam theihna ding kizop kul a, amah tawh kinaitakin tonkhop kul a, ahi zong Lai Siangtho sung i et ciangin Pasian tawh naitakin i tonkhawm thei kei a, i tonkhop lohna hangin Pasian tawh kikhenna omin, Pasian deihna bangin i nungta kei a, leitungah haksatna, gal le sa ahi zongin natna satna tampi tak i mu a, i tuak a, i innkuan sung mahmah zong sunglam gal ahi zongin ah pulam gal i tuak toto hi. Ahi zongin Pasian in a tawntung, a tawntungin i dam theihna ding lampi hong sialsak tawntungin, i dam theihna ding a nuntakna hong pia in, i dam theihna ding tuni dongin i nuntakna sungah na hong sem tawntung hi, ci-in ah a kigen masa nuam hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah tuni tak hunin i kikopkhop dingin ah Matthai Mahte a lian 8, Matthai lian 8 a neu 1 panin ah 4na dong simna nei ni. Tua thu a kikum ding hi hang. Tua mual panin Jesu hong paisuk ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi. Tua laitakin mipha khat hong pai-in ama mai-ah hong khukdin a, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei ding hi, a ci hi. Jesu in zong a khut zanin tua mipa lawng a, ka hong damsak nuam hi, dam ta in, a cih khit phetin a phak natna a dam pah hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, hih thupiang kuamah kiangah gen masa loin siampipa kiangah va pai pah in, va pai pah in, va kivelsak inla, na damkhitna thu mi khempeuh in a theihna dingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a vaikhak hi. Tuni tak hunin i deih diakin bang hiam cih leh, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei ding hi, a ci hi. Jesu in a khut zanin tua mipa lawng a, ka hong damsak nuam hi, cih thu hi a. I thulu ding bang guang ka hiam cih leh, hong damsak nuam Jesu, a ci-in thulu in ka guang nuam hi. Deih gensa mah bangin leitungah natna satna ahi zongin, leitungah mawhna hong lut a kipatin, mawhna hong lut a kipatin leitungah natna satna ahi zongin, sihna ahi zongin om tawntung a, ahi zongin Pasian in a hun a hunin na hong semin, tua i Lai Siangtho simna i et ciangin bang munah hong om lian hiam cih leh mualtung thuhilhna hi a, mualtung thuhilhna tomin i et ciangin mihing khempeuh mah a neu a lian kuamah deidan kuamah om loin, mi khempeuh mah mimawh hi hang, ci-in ah Topa Jesu in hong laktel a, tua hong laktel khit ciangin ah bang tawh hong pan masa hiam cih leh, hih teng sana phak natna a dam mipa nuntakna tawh hong pan masa hi. Lai Siangtho sungah i et ciangin, a mai-ah i et ciangin, na lamdang bawlna, cidamna a om phial ahi zongin, om hi cih ciang Topa Jesu in na lamdang bawl hi cih ciang hi in, ahi zongin na lamdang a bawlna, a gencianna hi a patna hi a, Matthai sung na sim le cin uh, Pasian in na lamdang bawl, a bawl a patna hi a. Hih teng Lai Siangtho i et ciangin hih mipa hi leh, amah hi leh a phak natna hangin Pasian tawh zong kinai thei lo, mi tawh zong kineh thei lo in om a, a tua khit ciang a nuai a et suksuk lai ciang bang om lai hiam cih leh, Topa Jesu na lamdang bawl a et ciang masa in ah, a natna hangin, a dam lohna hangin, a phak natna hangin mite tawh kikhenin, mite lakah zong pai thei loin, biakpiakna bawl thei lo in om a, tua mipa Pasian damsak a, a nuai a et suk ciang bang om lai hiam cih leh, hih teng sana Rome galkap centurion, galkap bupa i nasem pa pen a dam loh ciangin, Galkap bupa in Topa Jesus kiangah koh ciangin damna ngah a, tua i et ciangin Gentile mi hi a, Gentile mite i et ciangin Jews mi ahi lohna hangin biakbuk a lut thei lo mite hi a, Pasian zong a pia thei lo, a sunglamah a pia thei lote hi a, a lut thei lote hi a, Topa in tuate damna pia a. A nuai i et ciangin bang hiam cih leh Peter sungnu na damsak a, numei i et ciang numei damsakna i mu a, Lai Siangtho sungah numei ahihna hangin biakinn sungah ahi zongin mi sangin ah pasal tawh kikimin ah kituat lo numei, a za niam zaw, a za neu zaw a kikoih mite Topa in damna hong pia i et ciangin Pasian pen hong damsak nuam Pasian, hong damsak Pasian ahihnate kilang hi. A thugenna vangliatna om bek tham loin a nasepna zong vangliatna a omna a kilahna ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin bang tawh hong pan hiam cih leh i et ciangin, tua mual panin Jesu hong paisuk ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi ci. Bang mual ahi tam? Topa Jesu in a tomin i gen ciangin mual tung thuhilhna, Galilee, Galilee kima, Galilee mual kima om. A diakin ah saklam mual, Israel a dingin ah, Jews te ding, Israel te dingin ah a saklam mual tung hi ci-in ah kimu thei hi. Hih teng sa i et ciang Topa Jesu in mual tung thuhilhna a man khit ciangin mihonpite la zui-in mihonpite tawh pai lai santakin miphakpa tawh hong tonkhopna kimu thei hi. Lai Siangtho sungah mi bangzah pha ci zong kitel gen lo a, mi tampi takin Topa Jesu zui hi ci-in i mu thei a, bangzah takin mi tam thei ding hiam ci i et ciang bang kimu thei, koitak kimu thei hiam cih leh Mate a lian 4 a neu 10, Mate a lian 4 a neu 25na i et ciangin Galilee gam, khuapi 10te gam, Jerusalem khua, Judah gam le Jordan gun gal khat panin mi tampi takin Jesu a zui uh hi ci-in i en a, Galilee bek tham loin Jerusalem le Jordan kim khempeuh mah in mi tampi takin Topa Jesu zui-in a thugen nga-in a man ciangin a tuaksuk ciangin hih teng sana mipa tawh na kituak a, hih mipa kua mi hiam cih zong Lai Siangtho sungah gen lo a, a min zong gen lo a, zi nei khin maw, zi nei nai lo, innkuanpih nei maw, nei lo cih zong gen lo a, miphak khat cih ciang tawh hong gen a, hih Lai Siangtho sung i et ciangin tua kimu thei hi. Hih pa nuntakna i en nuam a bang hiam cih leh, hih teng sana i et dingin bang om, i en nuam hiam cih leh miphakpa nuntakna i genna sungah phaknatna tawh kisai-in Lai Siangtho sung i et ciangin miphakpa khat ci ziau-in a min zong la gen loin, bangtan na cih zong gen lo a, miphak khat hong ci ziau-in Lai Siangtho sung i et ciangin phaknatna tawh kisai-in i et ciangin a dam thei lo natna hi a, a kilau mahmah natna khat hi a, a diakdiakin ah mi tampi takin Jews te mahmah ahi zongin mi tampi tak a thei in bang hiam cih leh Pasian in a hamsiat mipa ahih kei leh Pasian in samsiatna hangin phak hi ci-in ah a ciapteh mi khat uh hi. Phaknatna a vekin a phial kei zongin ah a tamzaw in hi ding hi ci-in ah amau Jews te mahmah in a sehsa, a ngaihsutsa uh hi lel hi. Lai Siangtho sungah ei zong en lehang Pasian thu a zuih loh ciangin, Pasian thu a mat loh ciangin phaknatna a tuak kiukiu na om a, Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah Old Testament Lai Siangtho bup ah i et ciangin phak cih kammal limlim i et ciangin 68 vei kizang a, Thuciam Lui sungah i et ciangin 55 vei kimu thei a, Thuciam Thak sungah i et ciangin 33 vei kammal kimu thei hi. Phaknatna i et ciangin koi teng san ang dawk masa pen hiam cih leh, damna ahi zongin phak ahi zong koi teng san ang dawk masa pen hiam cih i et ciangin koi teng san ang kimu thei hiam cih leh, Gamlak Vakna a lian 22na i et ciangin Moses i sanggamnu ahi Miriam pen Pasian deihna bangin gamta lo ci diam, a sanggampa a gensiat ciangin Pasian hamsiatna hangin phaknatna om a, Moses in a thu a ngetsak ciangin damna na ngah thei hi. Tua khit ciang Kumpite, Kumpi nihna a lian 5 a neu 1 panin ah 27na i et ciangin Naaman a phak mipa zong i thei a, tua in damna a ngahna i mu thei hi. Thuciam Lui Thak, Thuciam Thak sung i et ciangin zong Simeon a kici mi khat pen Topa Jesu a inn ah an ne dingin a samin tua i mu a, tua pa zong cina a phak natna panin dam ding hi ci-in ah a kigen i mu thei hi. Lai Siangtho sung i et ciangin phak natna hi leh a dam thei lo, Pasian bek a dam thei dingin a lamen, Pasian kiang lo panin ah damna om lo hi ci-in ah a theih mahmah, a ciapteh natna khat hi. I et ciangin tua phak mite i et ciangin amaute in thukhun in bang hiam cih leh, phak ing ci a kitheih lian leh a inn pan paikhia in, a innkuanpihte nusia in, a lawm le gual nusia in, a khua nusia in, mun khatah phakte omna munah om kul ahi hi. Om ciang zong tua ciang a om bek hi loin bangci om kul lai hiam cih leh, a sam zong zut thei loin a sam pen a phihphiah pianah koih kul ci mawk ahi ve. Sam pen phiangsak dingin ah, i cah a diakdiakin ah a phak ahihna kilahna dingin puan hoih zong silh thei loin puan kek, puan hoih lo silh thei bekin, tua khit ciang bang om lai hiam cih leh amaute in a pai uh ciangin, a vak uh ciangin, ahi zongin ah mi tawh kituah ding uh ciangin a nak nuai vuah a kam uh ci koihin phak, phak ci-in ah awngin a ot kei leh amau sihdan nangawn a tuak thei mite khat nuntakna hi. I et ciangin hih pa nuntakna i et ciangin miphak khat hi ci-in a phaktan zong gel lo a, a innkuanpih zong gel lo a, ahi zong a nuntakna sungah i et ciangin phak ahih manin genthei mahmah ding a, lamet bei mahmah ding a, a innkuanpihte ngai mahmah ding a, a lawm le gual ngai mahmah ding hi ci-in i mu thei hi. Hih teng san i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, ama nuntakna sungah tua bang om lai santakin, a nuntakna sungah amah mah a ki et ciangin hoih lam manawh loin siat lam manawh kha zong hi mai thei ding hi. Hih teng san Topa Jesu le mi tampi tak Topa Jesu nungzui in om lai santakin miphakpa hong pai-in Topa Jesu kiangah hong khukdin hi ci-in ah i mu thei pah, i mu thei hi, gen hi. A diakdiak miphakte leh mihon lakah zong pai thei lo a, mite lakah pai ciang phak ing cih kul a, mihon lakah pai cih mawk pen a nuntakna sungah i et ciangin amah in a nuntakna sungah ka sih le si ning ci-in a kiciangtan a khentatna tawh pai hi mawk ding hi. A pai ciang zong bangci pai hiam cih i et ciangin amah in Topa Jesu kiangah a pai ciangin kiniamkhiatna tawh Topa Jesu kiangah tua bangin ah om hi. Natna san amah a nuntakna i et ciangin a phak mi khat hi a, tua bang haksatna neih ciangin a phak, hih miphakpa in kiniamkhiat takin Jesu kiang zuan hi ci-in i mun i gen nuam masa hi. Hih teng sanah Jesu kiang a zot ciangin amah in bangci hiam cih leh khukdin a ci-in ah, khukdinna pen i et ciangin zahtak piakna ahih kei leh bang hiam cih leh, Lai Siangtho sung i et ciangin mi khat pen Topa Jesu mai-ah khukdin ciangin, Topa aw, kei mahmah in hi thei nawn keng, bangmah sem thei nawn keng, hi thei nawn kei, mihingtha zong hi thei nawn kei, kuamah in zong huh zo nawn kei, kei le kei in zong lametna nei nawn keng ci-in ah nuntakna kisurrender na lahna zong hi a, tua bek tham lo a kunpa a theihna zong na hi gige hi. Kua ka mai-ah ka kun nading pa kua hiam? Aman pen Jesu theician muanna tawh Jesu kiangah na pai-in na kun ahi hi. Ngaihsun lehang, zatui la om lo, tuhun dan in ah, i nat le Covid ngah le zatui, zato a pai ding cih bang om lo a, tua hun lai santakin a nuntakna sih le si ning ci-in Topa Jesu kiangah pai-in kiniamkhiat takin na khukdin a, tua khukdin ciang bek hi loin a kam masa in bang hi mawk hiam cih i et ciangin Topa Jesu kiang pai-in haksatna gentheihna a tuah lai santakin a kammal masa pen in bang ci hiam cih leh, Topa aw cih hi mawk hi. Ei zong i haksat ciangin, Pasian kiang i zot ciangin, ahi zongin i haksat hun ciangin ah i kammal masa bang ai tam? Pasian kiangah kitamza ning, ka cihna ding thei keng i cih lai santak nangawnin Pasian kiang i kammal masa bang ai tam? Hih pa nuntakna in a kammal masa in bang hiam cih leh, Topa aw cih kammal ahi hi. Mate sungah i sim ciangin Topa aw cih a sam masa pen amah ahi hi. A dangte in Topa aw cih kizang nai lo a, ahi zong hih pa in Topa aw ci ahih manin amah in Pasian pen mite muh ciangin mu lo a, mite san ciangin sang lo a, koi teng panin thei ding hiam? Koi teng panin a Topa aw, Messiah ahihna koi teng pan thei ding hiam cih i ngaihsut ciangin a theihna ding phak bangtan a neu tung a phak, a neu tung a pan a phak maw cih zong kigen thei lo a, ahi zongin a nuntakna i et ciangin koi teng pan a hi ding um mawk a hiam cih leh, Topa Jesu mual tungah thu hilhna panin amah zong mite la neh thei lo, Topa Jesu thu la ngai nuam mahmah ding a, ahi zongin omna panin a ki-apna pan Pasian Kha Siangtho in na sem hi ding ka lamen hi. Tua ahih manin Topa Jesu kiang zot ciangin amah in a kammal masa penin Topa aw ci-in a kammal na zang hi. Tua mah a limlim ah i et ciangin, Mate, Matthai lian 8 mah i et ciangin, ni tawp ni ciangin Topa, Topa aw hong ci mi khempeuh mah a cih pen hih teng sang Mate lian 7 a neu 25 na i et ciangin, Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh mah i et ciangin, tua kammal pen i et ciangin, Topa in tua kammal kizang lian loin, ahi zong nidang ciangin ah kamsang kineih khemte in tua bangin ah kammal hong zang ding uh hi ci-in ah genna hi lel a, tua man kizang hi cih zong kigen lo a. Ahi zong hih teng san ei pa in Topa aw cih kammal na zang a, hih kammal i et ciangin a piangthak lo khat in, ahi zongin Pasian a um taktak lo khat in, a muang taktak lo khat in Topa, hih teng san ah Topa Jesu pen Topa aw ci thei kha mah inteh. Ahi zong Mate sung na sim len cin uh, Topa aw cih pen kuate kam pan hong paikhia hiam cih leh, Topa Jesu nungzuite le a kitamzan mite nun kam sung panin ah Topa aw cih pen paikhia thei hi. Mate sung na sim len cin uh i thei dingin, Topa nungzuite mahmah in zong a kammal Topa aw cih kammal na zang a, tua bek tham nuntakna sungah aw cihna ding thei lo a, dam lo a, siluang natna numeinu zong i et ciangin, a kammal masate i et ciang Topa aw cih kammal mah na hi tawntung lel hi. Kuate tung panin ah Topa aw cih hong pai masa hiam cih leh, a nungzui mite tung le a kitamzan mite tungah panin ah Topa aw cihna kammal hong ging masa hi ci-in ah gen nuam hi hang. Aw, khawng bei pianpian mawk ei. Tua ciangin a nihna dingin ah bang om gen nuam lai hiam cih leh, ei pa in a nuntakna sungah tua bang haksatna tuak lai santakin kiniamkhiat takin ah Topa Jesu kiang na zuan a, tua khit ciangin a nihna dingin ah bang en suk nuam hiam cih leh, miphakpa in muan mahmahna tawh Jesu kiang zuan hi ci-in ah gen nuam lai hi. Tua pen koi teng san ah kimu thei hiam cih leh, a nuai ah i et ciangin, tua laitakin miphak khat hong pai-in a mai-ah hong khukdin a, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei ding hi, a ci hi ci. Hih teng san ah i et ciangin bang hiam cih leh i gen nopin, Pasian aw, Topa aw cih kammal na zangin, tua khit ciangin ah a masa in ah i gen in ah, miphakpa in kiniamkhiatna tawh Topa kiang zuan a, tua khit ciangin ah hih teng san ah miphakpa in Pasian muanna tawh Pasian kiangah Topa in hong damsak ding Pasian in ci-in thei-in Pasian min na sam a, a nuai-ah hong mix kha ing in ah, miphakpa in upna tawh Topa Jesu kiang zuan hi ci-in ah a thumna dingin ah i gen nuam hi. Hih teng san i et ciangin, Topa aw, a kammal i et ciangin, nong damsak thei ding, nong damsak thei ding leh ci lo ahi ve. A kammal i et ciangin ah, a upna, a muanna i et ciangin, Topa aw, nong damsak thei ding leh ci loin, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei ding hi cih kammal pen i et ciangin upna, muanna ahi hi. Khatvei ciangin ah hih kammal i et ciangin a hoih lamin zong kila thei a, a sia lamin zong kila thei a, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei ding hi cih ciangin, khat lam pan, a sia lam pan gen leng, Topa Jesu aw, nang kei hong damsak nuam kei teh, mi zong damsak cin a, kei tun nong damsak nop leh hong damsak nuam lo hi teh, ahi zongin nong damsak nop leh nong damsak thei hi cih lamin zong la thei a, a hoih lamin zong kila thei a, a sia lamin zong kila thei a, ahi zong hih mipa in upna tak tawh a sia lamin na la lo a, Pasian a muanna, Pasian tungah bangmah ahi lohna lahna in a upna tawh Pasian kiang a zuat ciangin, Topa aw, nong damsak nop leh nong damsak thei hi ci-in ah upna, muanna tawh Topa Jesu kiang a zuan ahi hi. Tua lungsim tawh Topa a zuan ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hih teng san ah nong damsak nop leh Topa, nong damsak thei hi ci-in ah upna ngiat tawh na pai hi. A lametna in Topa in damsak thei hi ci-in um a, amah i Topa, kei teelna om kei, Topa ka dam ding le ka dam loh ding nang teelna om hi ci-in ah Pasian i teelna sungah kinga nuntakna tawh nungta mawk ahi hi. Hih kammal i et ciangin, upna tawh nuntak zia i et ciangin, nong damsak nop leh cih pen bang hiam cih leh, Pasian pen upna i cih pen bang hiam cih leh, nong damsak loh phamawh, nong damsak teitei loh phamawh cih pen, Pasian pen, en pen hih teng san i et ciang bang kammal a om mawk hiam cih leh, Pasian pen en force gawp ta hi ve, demand ta hi ve. Ahi zong hih teng san a i pa in upna neite pen bang hiam cih leh, Topa aw, nang na khempeuh mah sem thei teh, nang na khempeuh mah sem thei teh, nangman dam in nong cih leh hong dam ding ka hi a, nong damsak nop leh a dam ding ka hi hi cih pen upna a neite kammal ahi hi. Ahi zong upna nei lo mite in kammal in bang hiam cih leh, Topa aw, nong damsak loh phamawh hi cih phangphang nuntakna tawh nungta a, ahi zong hih pa in nuntakna sungah, Topa aw, nong damsak nop leh ka dam ding hi ci-in ah upna ngeungeu tawh Topa kiang a zuan ahi hi. Tua banga upna a nei dinga Pasian kiang a zuan dingin Topa nang le kei hong deih hi. Hih teng san i et ciangin, Tua bang a cih lai santakin kammal na ensuk leng a nuai a i et ciangin, Topa Jesu i dawnna a nuai a i etsuk ciangin, Jesu in zong a khut zanin tua mipa lawng a, khatvei ciangin a i teng sanah, Topa aw, nong damsak nop leh ka dam ding hi, ci-in. Khatvei ciangin ah dawng pah leh kilawm ahi ve. Ahi zong Topa Jesu in bang ci? Aman dam in ci leh zong dam thei ve. Aw, pai inla dam, pai inla na inn ah ciah in, tua leh na dam ding hi ci leh zong ci thei. A ut bangbang ci leh ci thei. Ahi zongin Topa Jesu in hih teng sanah i Lai Siangtho Matthai sungah na gen loin, Mark a lian 1na sungah na en leng cin tua teng sanah zong hih miphakpa thu na gen a, Topa Jesu in hehpihhuai sa in ci-in na gen a, Topa Jesu in hehpihhuai sa in tua mipa na lawng a ci-in, dam in, kong damsak nuam hi a cih ma-in Topa Jesu in lawng in ci sese hi. Tua kammal i et ciangin, hih teng san i et ciangin bang hiam cih leh Topa Jesu in a kammal masa ahih kei leh a dawn masak dingin, bang hangin na hih teng san hong pai na hiam? Nang phak hi lo na hiam? I thukhun thei lo na hiam? Hong na sih dam ding kithei lo na hiam? Hong kidenlup dam ding thei lo na hiam? Ahih kei leh bang hangin hih teng san hong khukdin na hiam? Bang hangin ah Topa hong ci na hi hiam? Ci-in ah question dong leh kilawm ahi hi. Bang hangin ah phak na hiam? Bang mawhna bawl na hiam? Bang khialhna bawl na hiam? Ci leh zong kilang, ci leh zong kilawm lel hi. Ahi zong Topa Jesu in ci loin, bangmah zong ci loin, Topa Jesu in a khut zanin tua mipa tungah a khut nga-in, kong damsak nuam hi, ci-in ah Topa Jesu in ah kam na pau mawk hi. I kammal Topa Jesu in ah a pau mah-in a nuntakna sungah lawnna i cih pen Pasian i lungdamna thu gospel hi mawk hi. Hih pa nuntakna i et ciangin deng a i gen mah bangin, bangtan phak cih zong i thei kei a, bangtan natna a thuak khin zong i thei kei a, i et ciangin a lawm le gual tawh lah kilen kha lo ding, a lawm le gual tawh lah kikhawl kha lo ding, a innkuanpihte lah kikhawl kha lo ding. Ahi zong Topa Jesu in a ngat ciangin, Topa Jesu a khut a ngat ciangin ngaihsun lehang, Topa Jesu in, kei nong damsak thei ka hi, kei ka sih leng nang a ding a si ka hi, a ci a, a nuntakna kipia, a lahna, itna a lahna, hehpihna a neihna a lahna ahi hi. Tuni teng sanah tua pa ding bangzah takin nop ding hiam? Khatvei ciang dam o ci leng cin, kong damsak nuam hi ci thei pah. A hong ci loin Topa Jesu in a khut zan phei in ci sese hi. Tua mipa zong neh ngam lo phial hi leh kilawm ka sa hi. Jesu khephung taktak a tung ngam lo leh kilawm ka sa a, ahi zongin Topa Jesu a khut zan phei in tua mipa lawngin kong damsak nuam hi ci-in ah lah hih teng san i mu thei a, Lai Siangtho sung i et ciang bang hih teng san thulu ding na zong tuni a i gen mah bangin Pasian pen, Topa Jesu pen hong damsak Pasian, hong damsak nuam Pasian ahinate kilang thei, kilang mahmah hi. Topa in i nuntakna sungah i taksa i khang damsak ngiat ta hen. Kei bang nidang in ah thu ka nget ciangin ah, damna i gen ciangin Topa in hong damsak, tua hih teng san ah i thulu mahmah in zong hong damsak nuam Jesu i cihna sungah zong damna i gen ciangin taksa damna bekbek i ngaih kha sun kha a, i lungsim ah zong om kha a. Ahi zong tu sung teng ka khual zinzinna ahi zongin ah, ei mite sung ahi zongin ah, news khawng ka sim ciangin ah, Facebook khawng ka et ciangin, aw, taksa damna ciang bek hi kei ve i kisap. Lungsim damna zong kisam ve hang e. Lungsim nopna hong kisam ve hang e. Lungsim damna hong kisam ve hang e. Innkuan sung damna hong kisam ve hang e. Pawlpi sung damna hong kisam ve hang e cih pen damna i gen ciangin en a kimu thei, taksa damna bek i mu thei kha a. Ahi zongin Topa Jesu in hong damsak nopin i kha hong damsak nuam masa i Topa ahi hi. Hih teng san a miphakte zong i et ciangin amah a phak natna om kei leh, a dam kei leh, bang hiam cih leh, a kipat tung a dam kei leh hong nasia tektek ding a, a tawptawpna bang ci hiam cih leh, a phakte pen a nak la sia ding, a bil la sia ding, a muk la sia ding, tua bek ciang a mit zong sia ding a, a khutte nangawn in zong bangmah hong phawk lo sen a om ding ahi hi. Tua phak mite i et ciangin tuisa khoih leh lah phawk lo, belsa khoih leh lah sa sa lo, a khoih khempeuh mah na tum leng na sa lo ahih manin a khutte kiciak, a khutte tawng cih bang, a khutte pet ta leng na sa lo ahih manin tua bangin a om ding mite ahi hi. Hih teng san Topa Jesu in zong i nuntakna damna i gen ciangin mawhna panin zong damna a gen nuam hi a, taksa damna zong a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin hih teng san Topa Jesu in nang le kei hong damsak nuam Pasian hi a, tua damsak theihna dingin ama mainuai ah kiniamkhiat in, ama upna tawh kalsuan in, amah muanna tawh i zot dingin ah Topa in nang le kei hong deih hi ci-in ah gen nuam i hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tua ciangin ah hih teng san i et ciangin A nuai et ciang bang om lai hiam cih leh, Topa Jesu in kong damsak nuam hi a cih khit phetin tua mipa pen bang ci a leh, dam pah hi. Topa in hong damsak ciangin zing ciang dam lel ni teh, neng ciang dam lel ni teh cih bang hi lo a, i taksa mahmah zong i mawhna panin hong damsak ciangin hong damsak pah Pasian ahi hi. I mawhna zong i pianthak ciangin zong damna i gen ciangin mawhna pan i dam ciang ahi zongin, hih i et ciang bang hiam cih leh Pasian pen zing ciang ah tu bang hun in ah na mawhna kong maisak ding hi cih bang hi loin, i mawhna i pulak ciangin a hun lian mah hong damsak Pasian ahi hi. Halleluiah. Hih teng sa Pasian pen hong damsak nuam Pasian hi lo a, bek hi lo a, hong damsak dian Pasian zong ahi hi. Hih pa nuntakna i et ciangin, aw, mite tawh kikholh theih lohna, mite a neh theih lohna, inn ah ciah theih lohna, lawm le gual tawh kikholh theih lohna teng khempeuh mah hong kitat ma-in, hong kiphelkhamin, Pasian tawh kipawl thei-in, mite tawh kikhawl thei-in, a inn ah ciah thei-in, lawm le gual tawh kikhawl thei kik hi. Tua ahih manin nuntakna sawt Pasian in kong damsak ding ciangin ah sawt het lo hi. Mihingte le vangliatna, Pasian le mihingte kilamdanna hi a, mihingte le power bangzah tai nei phial zongin damsak theihna ci dan damsak, aha, damsak ziziate ka et nangawn ciangin ah thu ngen phot ahih kei leh na sem phot ahi ve. Ahi zong hih teng sanah Topa Jesu pen a dangdangte tawh kibang lo a, kua dangte tawh kibang lo a, sawltakte tawh kibang lo a, Topa Jesu a damsak ciangin dam hen a cih leh a dam siset hi a, ei hi leh Pasian damsak nang piak, cidam damsak nang piak phial zongin a khut i ngat ciang, thu i nget ciangah a dam pan pawl ahi zaw a, ahi zong Pasian ahih leh dam hen a cih leh a dam pahpah ahi hi. Tuni in Pasian in dam in hong cih leh a dam ding hi a, Pasian in hong damsak nak leh a dam hi hi, ci-in ah gen nuam hi hi. Tua ciang a tawpna ding bang gen nuam lai hiam cih leh, i tengsan i et ciangin, Lai Siangtho sung i et ciangin, Jesu in zong a khut zanin tua mipa lawnga, ka hong damsak nuam hi, a cih khit phetin a phak natna a dam pah hi. Tua khit ciang sawm i a nuai i et ciangin Topa Jesu in bang hiam cih leh, Topa Jesu in hong damsak ciangin na teci panna dingin hong hisak nuam mahmah hi Pasian ahi hi. Hong damsak ciangin teci na panna ding ahi hi. Hih mipa kiang bang ci hiam, Topa in ci hiam cih leh, lina i et ciangin, tua khit ciangin Jesu in ama kiangah, hih thupiangte kuamah kiangah gen masa loin, siampipa kiangah va pai pah inla, va pai pah in, va kivelsak in. Na damkhitna thu mi khempeuh mah in a theihna dingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a gen a. Hih teng sa i et ciangin Pasian in ah teci pang dingin ah na sawl ahi hi. Tuni nong hih teng sa i et ciangin Pasian in nang le kei zong hong damsak a, hong damsakna hong tam mahmah a, innkuan sung maw, i natna maw, i damlohna pan maw, ahi zongin ah damlohna pan tampi tak pan ah Topa hong damsak a, tuate na teci panna ding ahi hi. Hih teng san ah Topa Jesu in teci pan zia ding na hilh a, bangah pai ding na hiam cih na man dong masa a, na teci panna theihna dingin a masa in siampite kiang pai masa inla, tua khit ciangah biakpiakna pia in, tua hi leh mi khempeuh mah in na damna thu thei ding hi, ci-in ah teci pan zia Pasian na hilh a. Lai Siangtho sung i et ciangin Marka sung ahi zong, ahi zongin ah Luke sung a kigenin, hih mipa in Pasian thupiakna pen kuamah kiangah gen masa loin siampite kiangah pai inla biakpiakna pia in a ci a thupiak pen na zui lo hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah ka lungdam mahmah khat in bang hiam cih leh Topa Jesu in kisik ing, ka damsak kisik ing ci het lo ahih manin ah lungdam huai ka sa hi. Tuni dong zong ei zong Pasian in hong damsak a, hong damsak nuam Pasian in hong damsak in, hong damsak khit ciang nangawn in zong teci pan zia ding nangawn in zong kithei loin, teci pan dan zong kisiam loin, Topa Jesu in hih pa kiang pang kei in, siampipa kiang pai in, gen in a cih ciangin ah aman zong gen loin a teci pang pah ahih manin Topa Jesu bel mipi lakah kihemkhia in, mipi lakah om ngam loin mun khatah Topa Jesu thu ngen in ah om hi ci-in a mu thei a. I gen nop in bang hiam cih leh Topa Jesu nangawn in i siam loh ding, i ginnat loh ding theihna pipi in Topa Jesu in hong damsak nuam Pasian, hong damsak Pasian ahi Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Khatvei ciang kei mahmah in zong ka nuntakna sungah damlohna pan damna gen hang ei. USA khawng pan ah, USA tunna khawng gen hang ei. Tua ciangin ah Pasian vangliatna om hiau lo teci panna zong i pankhial hun tam peuhmah hi. Pasian min a kihel loh hun zong tam peuhmah hi. Ei a vangnei pen, a hanciam zo pen kisak hun zong tampi tak om hi. Ahi zong tua hun nangawn ah Pasian in hong telsiam in, Lai Siangtho sung i et ciangin hong damsak nuam Pasian in kisik ing ci loin, Eite hong damsak nuam Pasian ahih nate ka phawk ciangin ah ka lungdam sansan, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Hih teng san a i sin theih ding bang hiam cih leh Topa Jesu pen nang damsak nuam Pasian hi a, tuni-in nang bang dinmun ah na om na hiam kong thei kei a, kei zong no kei bang dinmun ah om nong thei kei vua, ahi zong damsak nuam Pasian ahi hi. Tuni-in Pasian in hong damsak theihna dingin i innkuan sung maw, i bangkua sung maw, i nupa kal maw, i tate tawh kikal maw, hong damsak nuam Pasian hi a, hong damsak theihna dingin hih mipa bangin Pasian kiang zuan ding hang a, kiniamkhiatna tawh zuan ding hang a, upna tawh zuan ding hang a, muanna tawh zuan ding hang a, tua leh Pasian vangliatna i mu ding hi. Halleluiah. Pasian in hong damsak ciangin i teci panna hong suak ding a, ama vangliatna i muhna hong suak ding hi. Tua dingin ah kizawl le tha kipia hi hang. Tua, tuni i gen khit khempeuh mah Pasian kammal a za mimal khat ciat le tuni a paikhawm a tate in Topa in damna i sak ngiat ta hen.